Mae'r drydydd yn dod fyny i'r ail safle. Y pedwerydd yn drydydd. Y gai aros fel hyn fydd y drefen. Wel, Ceffyl Quicksilver, sydd yn gyntaf ar hyn o bryd yn berchnogaeth Victoria Piper. Wrth y march Pembroke Royal Blue ag allan o'r gaseg Princess Silver. Yn ail, dyn ni'n credu ydy Blackney Crumlin yn berchnogaeth Kyle McClements. Mill Hollow Stroller march ag allan o'r gaseg Comet Silver. Ac ni ar fi'n darganfod pwy fydd yn dod i'r brig. Llon gyfeiriad mawr i Ceffyl Quicksilver yn berchnogaeth y Victoria Piper yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y Ceffyl hela Marchogaeth. Mae yna dipyn o drafod a newid wedi bod yn y drefn y dosbarth yma, ac wrth gwrs mae Victoria Piper wedi synnu hunain bod wedi ennill rhywban goch yma yn y sioe frenhinol. Llon gyfeiriad mawr iddi hi. And in class 153, we've got results. And in first place, we have 1505, Big Piper with Ceffyl Quicksilver. In second place, we have Kate Griffiths on 1501. In third place, 1502, Lisa Gray. In fourth place, Meg Williams with Bloomfield Waterside, 1503, and in fifth place, 1500, Robin J. Hanlon with Albany. And we're pretty pleased to see the sponsor here at Hampton Jones on behalf of Ruin Dolphin coming in and presenting the awards. So, diolch yn fawr iawn i chi, sydd here at Hampton Jones, am hyrwyddo dysgwyliad a'r adran yma. Diolch yn fawr. Ceffyl Quicksilver yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y Ceffyl hela Marchogaeth yn cael ei berchen a'i marchogaeth gen Mrs Victoria Piper. Yn mynd yn esmwyth ac yn cyfforddus reit yn y prif gylch yma yn Llanelwedd. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau.